Awid o Allah. Tano pamangnin sii ko Allah. Ayonan tano niyan. Tig iyan a tawfiqan tano niyan, na giyangkanan na ayonan tano niyan. Sii ko langolangowan a manga galbk a manga pipiya. Odi na sii ko manga sogoan o Allah na mipdalan tano a giyangkoto a manga sogoan. A pananggilaan tano sa tarotop a pananggila so langolangowan a inisama o Allah. Giyoto i katobaloy tano a Muslim. Di tano pphangnin sii ko Allah, mapd tano sa giyangkoto a maana a kapita o Allah. Yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Manga taw a mapiya i kapamangidsan. Manga taw a mapiya i kapamakin'gan a pgonotan iran a giyangkoto a miyapapiya sii sa giyangkoto a di karoma. Pakakakambat iran a giyangkoto a pamakin'gan iran sii sa giyangkoto a di karoma, a giyangkoto a di karoma. Aya oto man i kowan a, dindingan tano sa pangilay a pamakin'gan. Oto i ganda. Kowan. Ka aya miyatero na angkoto a miyatero. Angkoto na so mapiya. Kna ba aya tero tano sa pangilay-ilay na giyangkoto a maptero iyan a aya maana niyan na di mapiya. Na makaliyo ka sii sa masgit, aya maana niyan na mataan a isa ini. Kailangan na masa kami. Makasold tano sii sa giyangkoto a darpa, aya giyoto pamagosay na giyangkoto a kala o Allah, giyangkoto a agama o Allah. Na pnamanamaran tano andamanaya i opama niyan a kapamadn na, aya pn ba. Tig iyan a da kapaknasay. Opama niyan ka da ba tano mangkina. Ha? Ay, sino ba man a kipata? So, tig iyan, iran a ba dn ka ko patinan. Sige. Inganan ta so sinan nga da ta ko bangkay. Ba ka dn iran sa giyangkoto a darpa. Ka da da riba o miyasukat. Ka so tano sii sa giyangkaya opama na walay o Allah. Na kososokat tano na kailangan a manga balingan tano na di na miyasokat tano. Giyanan. Giyanan i pangkasan a giyangkaya opama. So Allah na initawatawag iyan ko siran oto a manga miyangataw a miyamaratiyaya. Tano di niyo magina ko na di tawag man a so manga taw a miyamaratiyaya. Initawag iyan sa giyanan a kabitiya. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih. Hay so siran oto a miyamaratiyaya na kalk iyo so Allah sa togat a kalk, odi na tito a kalk. Kalk a pat na bapak. Aya maana niyan na inggolalan ka sa tarotop a giyangkoto a manga sogoan o Allah. Na piyananggilaan ka sa tarotop a giyangkoto a aya maana niyan na inisapar. So na pitharo sa wala kowan, wala kowan, piyakikaya tano. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih. Paganay na aya piyakainan ka iyan oto na giyangkoto a kalk. Isa a kiyaosaran sangkai a kalk a titho mangota tig iran a pagonotan ka so Allah sa di ngka sopan. Kainuka wala yahzun. Ikadowa, na panalamatan ka so Allah sa di ngka sopan. Ikatlo na tagoan ka so Allah sa di ngka plipatan. Maana a di ngka igolalan a giyangkoto a manga sogoan o Allah. Giya. Giyoto i maana i ringgiranan o Allah. Ikadowa a kalk, giyangkoto a maana iyan na ba tano mamatay sa ba tano di kapapatay. Na aya kapatay tano, kasi tano kapatay ko. Kabalik tano a Muslim. Na giyangkoto a maana niyan na kapipermanente a giyangkoto a tano di ngka sopan. Isa a kiyaosay na akal na tig iran a imtisalu awamirillahi wajtinabu nawahi. Giyangkoto a kinggolalan sii sa giyangkoto a manga sogoan o Allah a kapananggilai sii sa giyangkoto a manga sogoan. Kadakl a oto a pamagosay ron. Sii ko Mranaw iyan a magombal ka sa alang. Magombal ka sa alang a miyalang ka sii sa giyangkoto a maana niyan na rarangit o Allah. A miyalang ka sii sa giyangkoto a siksa o Allah. Na miyalang. Miyalang sa Allah. Miyalang, miyalang. Kagbal tano sa wikaya. Isa na kiyaposan. Adn a manga, opama sa manga Arab. Na, di siya tano opama na manga Arab, na di sa opama na, kispatan ako opama na, isa kispatan ako opama na. Kailangan a makakomiyan. Aya kamatan iyan a tig manoring o Allah, na giyangkaya ptharoon a di tano kapakapas. Na da matolak sa giyangkoto a paratiyaya sii ko Allah. Da matolak sa. Aya na btad, tabi-tabi ta. Na di makasmbor a giyangkoto a maana niyan a halal, opama na haram. Na di makasmbor a giyangkoto a riba taw giyangkoto. Di na muli tano. Ka anda di ka ngayon, a magiyangkaya opama niyan na matag a giyangkaya tito-tito a paratiyaya ka sii ko Allah a maisisong so manga pagtaw. Na di somal a na mabaloy so manga Muslim a tingaran a giyangkaya maana niyan a mabaloy. Ay, muna ko na pastor. Inda ron ka pas giyangkaya sa rata ka pas. Agi. Khilid dhunuba saghiraha wa kabiraha darat tuqa. Wadi kamasi fawqa ardin shawkin yahtaru ma yara. Wala tahqiranna saghiratan wala kabiratan. Fa innal jibala minal usa. Pamana di, pamana osi tano matago. Na, insha Allah, aya maana niyan na khakowa iyan ko Tuhan. Iya, pamana ito, iya, madoni iyan, na, iya, kekuatan. Aya pitharo iyan a, "La talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil adhab." Opama niyan ka mambo na inay. Aya pitharo so Allah. Ino niyo ibarat? La talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqq. Giya pman a, ipakasipon so batal a khitbah. A skano a tig o Allah na katawan kano. Aya kaniyan a manga taw, kagiya taman a 10. Kagiya gioto a di, opama na miyanggalbk iyan a karibatan na katawan iyo oto na aya mataan. Na da niyan mapeg sa giyangkoto a kabaya i ginawa niyan. Na ribat a paratiyaya o manga taw a tig iran oto. Kn tano aya. Na aya so ribat. Opama na di ka mas sii sa giyangkai a darpa o Allah. Na di ko sa pagiraw a so manga ilmo. Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum. Da a tig iyan a balas sa giyangkanan, sii sa giyangkoto a taw a pd kano. Illa khizyun fil hayatid dunya, a rowar sa kapakadapanas, sa kapakarodan sa giyangkai a doniya. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil adhab. Na makaoma sa alongan a maori a sangkasisa. Andamanaya i kapamola giyangkai a paratiyaya na maisisa tano a kapamola giyangkai a kalsiko. Kaya dhunuba saghira wa kabira. Pananggilai ngka so dosa maito man. Maito man a pananggilai ngka, aya maana niyan na taqwa. Bayan ka a ginawa ngka a lagid o galak o sii sa giyangkoto a lopa a sorokn a pphanggilaan iyan a giyangkoto a kibtad iyan sangkoto a skaniyan, o ba niyan kiyabtadan iyan a giyangkoto a sorok. Aya skano kabita-bita manga sapolo. Kalalan. Di tano pamamili a sosogoon o Allah. Na o maito a dosa na tig ko a tig tano a maito a maito i dosa. Ka di tano katawan a makaoma tano sa alongan a maori. Na miyabatiya a giyangkoto a maito a di tano katawan. Na miyabatiya. Ino? Angkoto wala na giyangkaya panakataw tano. Na isa a kaibarat iyan na tano miyalaya. Tano miyalaya. Aya kapakaokit tano, tano pakaokit ko kapatay. Al-mawtu qaribun min ahadikum. Ko kapatay na dalan ko alongan. Kagiya na waraan a kaplalaya a kailangan sa Opama niyan ka mawatan a layag, na aya kailangan, na kailangan sa oto, aya maana niyan a mala a kasarigan a misampay ka niyan sa giyangkoto a maana niyan. Aya kailangan a opama niyan orang tagikosan. Ha? Tagikosan, opama ko na si Malos. Na pilo mo ata, aya kaya ko ni sa kapit ko na di mo ata. Hindi na pili. Na waraan a kaplayalayag sa mawatan a maokit ko sa sompitan a maito a maana. Adi nga kaliparado sa So kapatay, mabaloy opama ko kaotanan. Otanan, otanan, otanan. Ati patulan kami a soga. Aya sa katawapan, pamana, iyo kalipat. Tapi kinaya, Lalu akhir taw. Fa innal mauta baghtah. Kaya kaya ko di. Wa ka di bunga na katuba. Amat na so kapatay. Karena na so Kagiya so kapatay, aya isa a piyakaibarat iyan na langowan ko piyamaana niyan na maalang-alang. Jadi, kata-katawan, antonaa oras ka piyakatan iyan. O sii ko salongan, ika-2 gawii, ika-7 gawii, ika-10 gawii, taman sa pamana. Alam isto. Di tano katawan i antonaa i oras a kapekatan iyan, di tano pengkatawan antonaa i oras iyan. La tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Di katawan i nyawa a di iyan pa. Wala, umistan, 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 ay, umistan, umistan. Kani o pakaro ito. Ang yaman na ito. Isa na, kaya ito siya tatanggal ng kagana. Ay, mana ka na. Wala na, wala na, sige, sa kagana. Pamana na ba palibarat o pamana, oto, pamana, di binasa. Isa pa ito. Ano ba ito yung sa akin? Oh. Kamagapos ka po sinto na wala pa ito talo. Nakipas pa mo siya yan po. Mabagto na. Masoswala, hindi pa namin na talo. Fatazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ano po kano? Preparado kano. Aya mataan a miyakapiya ano, na miyakapiya. Oman isa ka na pagilay niyan so pd iyan, aya maana niyan na adn pn a malokaan iyan a di bagas. Adn pn a matatago na di niyan pniyawa. Na kailangan a pamagtampak tano. Isa kaya Tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idha janna al-laylu hal ta'ishu ila al-fajr. Fa kam min salimin bata bi ghayri illah. Wa kam min saqimin 'asha hinan min ad-dahr. Wa kam min fata yumsi wa yusbihu aminan. Faqad nasijat akfanuhu fa huwa la yadri. Tazawwad min at-taqwa. Mula na so pananggila, so pananggila na, ini pa yang pananggila, ini taqwa. Adi ka katawan, adi ka katawan. Igira aya maana na somiyaw i so tanggohi. Kada ko ito sa ginawa niya, ino tanggohi. Ino mo, isa pa yung tanggohi. Na miyapita na kiyasambian na giyangkoto a ngaran iyan. Ka opama niyan na aya na si Fulan na aya dii talaga. Na miyatay si, aya maana niyan na La tadri idha janna al-laylu kayfa ta'ishu. Pira-pira i manga taw a adn pman di pipiya a ginawa niyan a malo pn minismis ka giyangkoto a maana niyan. Pira-pira i manga taw a tig iyan a pkhagabinan na pkhapinaan a di niyan katawan. Na miyariparan, pangakwan a miyatay, miyapamana a giyangkoto a ipan. Kira tawan na, wala mo makatang so kanini, wala mo makatang so kanini. La ilaha illallah. Fa kayfa takhafu rizqa wallahu raziqak. Andamanaya i tig iyan a rizki a so Subhanahu wa Ta'ala. Skaniyan, a di ba tano. Pira-pira i manga taw a manga babaloy lawas. Da ba tano sa manga taw a miyapasad a pmamawala so manga taw, pmamawala so manga taw, pmamawala so manga taw. Aya mapunta dn na so tig o manga loks a mana Di tano pakambalamban a giyangkoto a pamana, aya bo iyan tano. Langolangon a pipantag tano o Allah a piyakaingat tano pamana o kadoniya. Sii sa giyangkoto a pipantag tano sa giyangkoto a Asal ka somali tano. Walaw annakum tatawakkaluna haqqa tawakkul, larazaqakum kama yarzuqut tayra yaghdu khimasan wa yaruhu. Asal mana lagi ya. Soma-soma na iyan. Di matag ka, matag ka, di na usari, di na usari, tano to, pakasari. Why? Na piriskiyan kano niyan sa lagid o kapiriski niyan sii sa giyangkoto a pamana, pamana. Ano mana ka wakar kita na pamana, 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 pamana. Dn a ba matag iyan. Na maling na niyan. Isa ka mo sakit sa ulo. Na kailangan na sii ko kapnggiraw sa giyangkoto a manga di kapala na kapnggiraw, na gawras sa roo na giyangkoto a kapnggiraw. Ya, may kaya kapsuwa sa gusto ka na, di na mangkubala sa di na dito. Di na gusto ka na. Faman zanna anna rizqa ya'ti bi quwwatin, ma asal masbur asal na tiyan sa taw. Faqad nasiya at-tayra wal huta fil bahr, aya maana niyan, asal na so na tiyan sa manga manosiya. Ay, sii ko la ilaha illallah, ikaw sii ko ya, ay, so, pada na kaw sii sa imo to ko na, sii ko. Sa taw a tig iyan, aya kandang iyan, aya kapakatay mo, na mati sa bol. Aya tig iyan, mati sa bol.